Damen lo a krea espasio finansiero aki pa invertí den e waf serka CDM Holding dor di parsialmente reservá e ganashinan den e fondo di invershon pa e astiyero. Pa motibu di falta di e ganashi serka Damen Shipyard i e depósitonan ku no por a keda realisá komo konsekuensia i esaki e fondonan di invershon di CDM Holding no a no a bini, no a no tabata sufisiente pa duna espasio pa invershonnan ku mester a tuma lugá pa drecha e estado tékniko di e wàrf riba e nivel deseá. Bon mirá e business plan por ta eksitoso. E por ta eksitoso tabata ta nesesario pa a buska finansiamentu eksterno pa pa e invershonnan nesesario den e infrastruktura di e waf. Solamente di e forma ei lo por a duna kontenido na e mehorashon nesesario pa a por a keda proponé den e businessplan i salbaguardiá e kontinuidat di e astillero. Na final, e sosten finansiero pa e mehorashon di infrastruktura a wòrdu hañá serka gobièrnu hulandes. E finansiamentu a keda duná bou di kondishonnan ku mester por prueba e derechi di eksistensia di e waf. E business plan nobo di KPMG a sali for di un punto di bista ku por lo pronto e waf tin solamente dos dòk kobá operashonal. For di e rapòrt, sinembargo, ta bin dilanti ku e wàrf e wàrf tin por tin derechi di eksistensia solamente si akaso traha riba algun faktor adishonal ku lo determiná pa por garantisá ganashi. Bou di esaki ta kai un redukshon parsial den datonan di personal fiho, fleksibilisashon di labor di tantu personal komo personal propio komo esnan temporal i mehorashon di e infrastruktura eksistente di e wàrf. Pues, ku otro palabra, e e business plan ta duna un garantia pa e wàrf ta eksitoso.